Live streaming is on. Okay, good morning. This is the week 4 of our study that we focusing on module 4 about the language point we have already studied by video clips and also about feedback, about discussion or comments from you, from student, and also some grammar point that I need to give more explanation in addition to the video clips that I have already posted last week. Okay. Okay, now we learn module 4, advertising. And in the vocabulary, we learn type of advertising. And exercise 1, I already explained in the video clip. So I move to exercise 2. Okay, everyone here, there are eight types of advertising. We have words of mouth, mail shots, TV commercial, spam, newspaper, banner, newspaper adverts, brochure, and sample. So, what are their meaning in Khmer? Okay, look here. Meaning in Khmer, we have like word of mouth, mail shot, TV commercial, spam, banner, newspaper advert, brochures, and sample. សូមកែតម្រូវឲ្យនេះបន្តិចណានេះមិនមែនជាការបង្ហោះតាមសារអេឡិចត្រូនិកទេមានន័យមិនមែនអញ្ចឹងទេមានន័យថាជាការចែកចែកខិត្តប័ណ្ណណាជាការចែកខិត្តប័ណ្ណដូចយើងនៅតាម stop អ្នកនរគ្នាកាលពីមុនកាលមិនតាន់មានកូវីដយើងឈប់ stop អីគឺមានចែកតាម stop ហ្នឹងណាចែកតាមលិខិតទូចតាម stop អាហ្នឹងគេហៅថា mail shot អញ្ចឹងការចែកខិត្តប័ណ្ណតូចដល់ពេលពាក្យ brochure យើងអាចនិយាយថាសៀវភៅផ្សព្វផ្សាយមិនមែនខិត្តប័ណ្ណទេណាអញ្ចឹង mail shot យើងសូមកែសម្រួលដាក់ថាការចែកខិត្តប័ណ្ណនេះការចែកសៀវភៅផ្សព្វផ្សាយ brochure គឺដូចជាសៀវភៅអញ្ចឹងមាន 4-5 ទំព័រនៅក្នុងហ្នឹងណាដូចអាសរុបយើងចែកនៅតាមវិទ្យាល័យក៏មុនអញ្ចឹងគឺចែក brochure អញ្ចឹង brochure copy mail shot គឺជាกระดาษមួយសន្លឹកតូចមួយសរសេរអី copy សខ្មៅចែកឲ្យយើងតាមភូមិតាមផ្ទះតាម stop អីហ្នឹងហៅថា mail shot តែពេល brochure គឺសៀវភៅផ្សព្វផ្សាយសៀវភៅវាតូចជាង catalog ណាមាន 4-5 ទំព័រទេសៀវភៅផ្សព្វផ្សាយហ្នឹងវាតូចជាង catalog ណាអូខេអញ្ចឹងការផ្សាយដែលថោកជាងគេដែលអត់មានបានបាច់ចំណាយលុយគឺ word of mouth មានន័យថាឲ្យតែផលិតផលយើងល្អគេនិយាយពីមាត់មួយទៅមាត់មួយយើងនឹងបោះនោះគឺនឹងល្បីឧទាហរណ៍ដូចជា iPhone មិនចាំបាច់ផ្សាយពាណិជ្ជកម្មតាមទូរទស្សន៍មិនបាច់ចាំឲ្យអីរង្វាន់អីណាទេ
គឺមនុស្សរត់ទៅទិញមកមូលហេតុអីមកពីផលិតផលហ្នឹងវាល្អណាវាប្រើល្អហើយវាធ្វើឲ្យអ្នកប្រើប្រាស់ហ្នឹងមានកិត្តិយសទៅទៀតអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងមិនចាំបាច់ផ្សាយទេអញ្ចឹងមិនបាច់ចំណាយលុយផ្សាយហើយលក់ថ្លៃជាងគេទៀតហើយមនុស្សទិញរត់ទៅទិញរហូតដល់អស់ stock តែម្ដងអូខេហាងមួយមិនដែលយក iPhone មកលក់រហូតដល់លក់អត់អស់ទេគឺមានតែអស់យកអារបស់ចាស់មកលក់ថែមទៅទៀតអញ្ចឹងហ្នឹងវាល្បីដោយសារ word of mouth ហ្នឹងឯងដោយសារគាត់ផលិតល្អអូខេ so everyone look here there are 8 exercises what you need to do is complete the exercise with the word from the box here we have 8 exercises okay so can you do it by now ធ្វើឥឡូវហ្នឹងបានទេធ្វើឥឡូវហ្នឹងមើលអស់នេះបើអ្នកធ្វើហើយអ្នកដែលធ្វើហើយសូមប្រាប់ចម្លើយមក1 Pizza delivery firms often do mail shot very good in the local area it's cheap but lots of people probably throw the leaflet away okay leaflet ហ្នឹងគឺខិត្តប័ណ្ណតូចៗផ្សព្វផ្សាយណា2 TV commercial. Good TV commercial reach millions of people but they are so expensive 3 Word of mouth. Word of mouth good I tend to listen to my friends recommendation more than anything else so it's probably the most effective 4 people use Newspaper advert. okay use brochures okay less and less because they can just go online if they want to find out what's available okay brochure ដូច catalog អញ្ចឹងប៉ុន្តែគ្រាន់វាតូចជាងអញ្ចឹងណា okay so yeah lady thank you so much for your answer although wrong but I appreciate you and I also thank for your answer you really help my lecture okay so don't feel disappointed with mistake okay កុំអន់ចិត្តនឹងកំហុសណា Yeah, sir. ចូលរួមខ្ញុំអរគុណមែនទែន Number 5 it's great when you get a free sample good when you get a free sample because you can really see what it's like 6 I suppose it's good if you are looking for a job locally and Newspaper advert. Good newspaper adverts okay number 7 I'm not sure about Spam. banner not yet banners okay when I visit a website I don't think I even notice them ពេលយើងមើល Facebook ឬក៏ YouTube យើងមើលមិនឃើញមាន banner វានៅចំហៀងខាងស្ដាំដៃរូបភាពយើងមើលអញ្ចឹងនៅខាងស្ដាំដៃគឺនៅខាងស្ដាំដៃយើងឃើញឈ្មោះឃើញឃើញឈ្មោះមួយជួរឈ្មោះពួកយើងប៉ុន្តែសម្រាប់ YouTube មាន banner នៅតាមហ្នឹងនៅតាមខាងស្ដាំដៃហ្នឹងមាន banner មានផ្លាកផ្សព្វផ្សាយអញ្ចឹងផ្លាកផ្សព្វផ្សាយហ្នឹងគេមិនដែលមើលគេមើលតែព័ត៌មានតាអញ្ចឹងជាការពិតណាយើងមានអ្នកណាមើលដែរទេមើលដែរអ្នកខ្លះមើលដែរមើលតិចតួចណាអញ្ចឹងបាន banner ដូចជាអត់សូវល្អដូចជាអត់សូវនេះ when I visit the website I don't think I even notice them 8 it used to irritate mean make me angry
but my news antivirus software seems to block any Spam. spam from my inbox. Okay, thank you so much. So you see the answer here, the answer that I already made for you. And now you can see. Okay, these are answer. After this exercise, we have speaking exercise, exercise 3. What you need to do is that you have to give a comment like this. This is called students comment from 1 to 8. They comment about good and bad of the 8 types of TV commercial or of advertising. Okay, 3 types of advertising, 8 types of advertising. They comment about the 8 types. For example, number 7. Number 7, student might think that banners advertisement on the web not effective because he himself when he visit a website he never see any banners. I myself too, when I visit a website, for example, I watch YouTube, I know on the right side of my screen there are a number of banners. And Facebook also on the right side there are numbers of banners. But I never have a look in that, like what he said. So in exercise 3, just want you all speak like this. They have one for each types of newspaper, or types of advertising, sorry. One type of advertising they speak about. And you can add one more. For one type, you can add one more comment in addition to the student comment here. So when you give a comment, don't forget to think about cost, location, number of people who see it, and how long they see it for. Okay, so that's your exercise. I don't have answer for you. Just your speaking exercise. នេះជាលំហាត់ដែលឲ្យយើងរៀននិយាយឯងដូច្នេះខ្ញុំអត់មានអ្វីជូនជាចម្លើយទេឥឡូវយើងមើលមាន listening មួយទៀតnot listening មួយទៀតគឺជា listening ថ្មីសម្រាប់មេរៀនទី4យើងនេះហើយមាន script របស់វាណា script របស់វានៅទីនេះនេះជា script នេះអត្ថបទណាអញ្ចឹងខ្ញុំនឹង play listening ហ្នឹង I will play this listening and I will move the text according to the word people speak like this until the end. This is the end. Here, the end. So, what you need to do, there are 2 exercises. Exercises 4 and 5. In exercises 4, they just instruct you that someone run a web business giving a presentation to a group marketing managers on how successfully to advertise on the internet. This is what he is going to speak about. So after you listen, just answer this question. What techniques does he mention? After that, you have to answer exercise 5 by sentence completion. Okay? You have to complete the sentence. This is the half of the sentence, and this is the finished part of the sentence. So you need to choose one to complete this sentence. 1, 2, 3, 4, 5. We have 3 choices for each exercise, A, B, and C. អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្វើអីលំហាត់លេខ4លេខ5ហ្នឹងស្ដាប់ហើយឆ្លើយសំណួរថាតើគាត់ប្រើបច្ចេកទេសអ្វីណាពេលដែលគាត់និយាយហើយចំពោះលេខ5គឺជ្រើសរើសចម្លើយ A B ឬក៏ C អូខេអ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងរើសចម្លើយមួយខ្ញុំចាក់ listening ឲ្យឥឡូវនេះសូមចាំស្ដាប់មួយខ្ញុំដូចតទៅ Hello
Comment ដោយឈ្មោះក្រុមខ្ញុំមួយខ្ញុំរកឡើងវិញនៅទៅបាត់ខាងហ្នឹងណា Ui, lặng rồi. Module 4, Listening Script 4.1, Advertising on the Web. Imagine you have a new product or a new service and you want the world to know about it. One way would be to write the advertisement onto 10 or 100 or 1,000 pieces of paper and drop them from the sky over your town or city. Someone on the ground might pick one up and read it, maybe 2 or 3 people. On the other hand, the wind might blow them away. Now, imagine doing the same thing, but this time throwing them into the air with adverts for every other product or service in the world. You probably wouldn't do it, would you? Well, unfortunately, that's what it's like to advertise on the internet. Trying to make your product, service, or website known to the rest of the internet community can be very, very frustrating. Not only making it known, but getting visitors to actually visit the site can seem impossible. But there are ways to overcome the impossible when advertising on the internet, as long as you follow 3 rules. So, rule number 1. The first thing is to remember that people use search engines. So whenever someone types in a keyword linked to your business, your site needs to appear in the top 50 or so listings in all of the major search engines. Any lower, and no one will ever find you. My second rule is that it's a good idea to spend some useful time and effort on getting your links on other sites. This is an excellent, though very time-consuming way to increase visitors. You can do this by sharing links with other companies, so they have a link on your site and you put one on theirs. Or perhaps through a site review which recommends your products. Also remember that the more links you have elsewhere, the more likely people are to find you through a search engine. My third tip is never to pay for advertising on the web. I think that unless you have a very good reason, it's a waste of money. With so many ways to get free advertising, I've found very little reason to pay for things like banners to promote my site. So, those are my 3 starting points for anyone thinking of web advertising. Before we finish, don't forget that a memorable domain name that people can easily type will help. Email campaigns can work and are an easy way to get traffic to the site, though it doesn't last long. What might be better is to have a monthly newsletter, which people sign up for. I've found this to be very effective and more positive than sending spam. Then there are contests with prizes or anything free, maybe some software or cool graphics. Once you've got people visiting the site, keep statistics on how many people visit per day and how often people return to the site. In other words, find out who they are, how old they are, where they come from, what they like doing in their free time. You can get this kind of information by asking them to subscribe to your newsletter, for example, by telling them that maybe... Okay, now we finish listening. Remember that our listening, I also translate for you, so you can read the English and you can read the translation. You can compare the meaning from English to Khmer translation. So this is the way you learn by yourself. Online or in class, we need self-study, everyone. Even though you study in class, you need self-study as well. So, and for group, no, not for group, for number 4, what techniques does he mention? Who can answer this? By things that
that you have listened អ្វីឆ្លងកាត់តាមការយើងស្ដាប់អ្នកទាំងនេះអាចឆ្លើយសំណួរនឹងបានទេ What technique does he mention No or yes Can you answer Can you answer this question No. No thank you So I answer for you Okay so I answer for you He provide 3 techniquesគាត់ផ្ដល់បច្ចេកទេស3 One remember that people use search engine Okay search engine មានអីខ្លះបងប្អូនដឹងទេមាន Google មាន Bing មានច្រើនដែរណាអូខេប៉ុន្តែល្បីជាងគេគឺ Google អញ្ចឹងចាំថាមនុស្សយើងចូលចិត្ត search តាមប្រព័ន្ធ search ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងធ្វើម៉េចបង្កើត website មួយនៅក្នុង search engine ណាគាត់ប្រាប់អញ្ចឹងណា And number 2 what he said Okay Oh you can say like this So link your site to it to search engine អញ្ចឹងយើងត្រូវភ្ជាប់គេហទំព័រយើងជាមួយនឹង search engine ទៅគេឃើញណា Make sure your site pop up Make sure your site popping up at the top top 50 links ធ្វើម៉េចឲ្យ site របស់យើងគេហទំព័ររបស់យើងនឹងស្ថិតក្នុងលំដាប់ top 50ធ្វើម៉េចបានវា top 50 កើតគឺយើងត្រូវចូលទៅ site review មានន័យថាទៅ update website របស់យើងជានិច្ច update រៀងរាល់ថ្ងៃទៅវា appear នៅលើរហូតហើយ update យ៉ាងម៉េចទៅគឺ provide newsletter គឺបង្កើតប្រតិបត្តិព័ត៌មានឲ្យគេអានណាអូខេបង្កើតប្រតិបត្តិព័ត៌មានទៅយើងអញ្ចឹងការងារហ្នឹងហត់ដែរណាធ្វើទៅណាហ្នឹងគឺយើងផ្សាយពាណិជ្ជកម្មតាម website and number 3 don't use money to advertise if you don't have good reason មានន័យថាបើយើងមិនទាន់មានហេតុផលច្បាស់លាស់ទេកុំប្រើលុយណាហេតុផលច្បាស់លាស់មិនឧបមាថាយើងឥឡូវគេស្គាល់យើងច្រើនហើយប៉ុន្តែយើងនៅដូចមិនទាន់មានអីគេដូចថាមិនទាន់សូវជោគជ័យទេប៉ុន្តែគេស្គាល់ website យើងអញ្ចឹងយើងដាក់លុយថែមដើម្បីឲ្យបានគេមើលឃើញកាន់តែច្រើនអញ្ចឹងណាតែបើដំបូងកុំអីចាំឲ្យយើងថ្នឹក
យើង start ក្នុងការប្រើសិនណាអូខេប៉ុន្តែចុងក្រោយគាត់ថែមមួយទៀតគាត់ដាក់ថា provide competition to get reward អូខេគេឲ្យយើងគាត់ប្រាប់ឲ្យយើងហ្នឹងផ្ដល់ការប្រកួតប្រជែងការប្រឡងប្រណាំងដើម្បីយករង្វាន់ពីយើងណាគេយើងដាក់រង្វាន់ហ្នឹងឃើញតែតែឃើញគេ live តាម Facebook គេដាក់រង្វាន់ណាគេដាក់រង្វាន់ឲ្យអ្នកចូលមើលការ live របស់គេដោយគេមានលក្ខខណ្ឌ share 5 ដង share public share អញ្ចឹងទៅដើម្បីបានរង្វាន់ណាដើម្បីបានរង្វាន់គឺការគេថារង្វាន់គេអត់ឲ្យប៉ុន្តែគេលក់របស់អីថោកឲ្យអញ្ចឹងណាក៏មានដែរ Okay, so answer to exercise 5. 1. The speaker compare throwing adverts into the air to Wasting money on advertising. okay to no Internet advertising. advertising. He compared that you throw the advert into the air. It looked like throw the advert into the internet advertising. The same, but throw to the air. People pick one up, read and throw it away. But advertising on internet different. Even though people read or not, it still appear on the internet. Next time you can have technique of use them again so that people will read it in the future. This is what he mean. 2. The first piece of his advice is to Make sure people visit the okay site. good make sure people find you on the search engine. Okay. Number 3. Spend plenty of time on Number C. okay, number Letter 3. C. Letter B. Letter B. Letter B. Yeah, thank you. You're right. Here you see, make sure use your site popping up at the top 50 link provide newsletter. នេះយើងព្យាយាមធ្វើវាឲ្យគេឲ្យគេស្គាល់យើងណាទៅដោយ create links. Okay. Number 4. The speaker A, B, C. Which one? A. A. Very good. Last one. It's good idea to A. give free sample away at the beginning. Make the website free to visit. Offer something free to encourage people to return. Which one? I think letter A. Let us see. Let's see. Actually, everyone, lady, answer to question 1 to 5. All are possible, but think about the most correct one. Okay. ចម្លើយទាំងនឹងមើលទៅសមទាំងអស់ប៉ុន្តែយើងរើសមួយណាដែលស័ក្តិសមជាងគេណាស័ក្តិសមជាងគេអញ្ចឹងយើងយកបើនិយាយយកត្រូវគឺត្រូវទាំងអស់ប៉ុន្តែនិយាយពីយកមួយណាដែលល្អជាងគេដែលត្រឹមត្រូវជាងគេគឺយកបានតែមួយណា Okay. So look at speaking exercise. This book just want to show you a short presentation techniques. You know, this book is a good for business study because it doesn't only help you to learn business, but also help you to learn the skill in work. អញ្ចឹងសៀវភៅនេះល្អណាមិនមែនជួយយើងតែឲ្យរៀនភាសាអង់គ្លេសគឺឲ្យយើងចេះបច្ចេកទេសការងារទៀតណាតាំងពីមេរៀនទី1មកដល់ទី4នេះសុទ្ធតែបច្ចេកទេសការងារអមជាមួយនឹងភាសាអង់គ្លេសណា Okay. So what you need to do with a short presentation, remember that any presentation you need to take note, to make notes before giving presentation, right? If you don't make notes, you cannot speak at all, even though you are a good speaker, but your speaking will not be as smooth as you want to the audience.
So the language that used in the short presentation, you should start using like the first thing is to. It's good idea to. You can do this by. Also remember that my third tip is never to. Before we finish, don't forget what might be better is to. អូខេក្នុងការធ្វើ presentation គេឲ្យយើងរៀនប្រើប្រាស់ពាក្យទាំងអស់នេះអូខេរៀនប្រើប្រាស់ពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងដើម្បីធ្វើ short presentation ឥឡូវគេប្រាប់របៀបយើងតើធ្វើម៉េចនេះ work in pairs ណា work in pairs each of you has 1 minute to make notes and prepare short presentation using some of the expression above គេថាក្នុងសិស្សម្នាក់មាន1នាទីសម្រាប់បង្រៀង make note ណាហើយរៀបចំធ្វើ presentation ដោយប្រើ expression ខាងលើនេះអូខេដោយប្រើ expression ខាងលើហ្នឹងអញ្ចឹងដល់ពេលនិយាយអីគេចាំមើលនេះពីរនាក់យើងនិយាយប្រាប់គ្នាទៅវិញទៅមក student A What is important to remember when deciding what type of advertising to use? Student B. What is important to remember about your target consumer when planning an advertising campaign? គេថាសិស្ស A ហ្នឹងគឺសូមចាំថាយើងសម្រាប់ចិត្តយកជ្រើសរើសយកពាណិជ្ជកម្មអីមកប្រើហើយប្រាប់ហេតុផលផងថាមិនបានយើងយកនឹងមកប្រើ Student B វាមានលក្ខណៈសំខាន់ដែរក្នុងការដែលយើងជ្រើសរើសយក target consumer គឺអតិថិជនប្រើប្រាស់ចុងក្រោយរបស់អ្នករបស់យើងនឹងឯងនៅពេលដែលយើងផ្ដើមការផ្សាយពាណិជ្ជកម្មអញ្ចឹងម្នាក់គាត់ដើរតួជាអ្នកជ្រើសរើសយកការផ្សព្វផ្សាយរកប្រភេទណាក្នុង8ខាងលើហ្នឹងម្នាក់ទៀតគឺspecific ជាងដោយយកទីតាំងរបស់ទីតាំងរបស់រកទីតាំងរបស់ customer ហ្នឹងconsumer របស់យើងហ្នឹងហើយយើងទៅផ្សព្វផ្សាយដោយផ្ទាល់ជាមួយនឹង consumer ធ្វើម៉េចយើងតាមខាងលើមិញគឺយើងពេលយើងផ្សាយផ្ទាល់មួយ consumer គឺយើងឲ្យអីឲ្យ sample នេះឲ្យ sample product យើងឲ្យតំណែងគំរូទៅគេមកថាយើងលក់ទឹកអប់ឲ្យទឹកអប់មកដបតូចឲ្យគេទៅឲ្យគេប្រើប្រាស់សាកមើលណាអូខេ So when now make presentation to your partner your partner can take the expression as you use them អូខេអញ្ចឹង partner របស់យើងណាយើងមានយកនឹងមកប្រើអត់ឲ្យគាត់ tick ណាអូខេអញ្ចឹងនេះជាគ្រាន់តែការបញ្យល់របៀបធ្វើតែมันមានចម្លើយជូនទេណាព្រោះនេះជាចម្លើយដែលបងអូនតែធ្វើដោយខ្លួនឯង Now we have advertising standard You have any idea about advertising standard What do you think about advertising standards everyone ស្តង់ដារឬនិយមឬក៏គេហៅថាបទដ្ឋាននៃការផ្សព្វផ្សាយដូច្នេះគួរតែមានស្តង់ដារមួយអញ្ចឹងបើមានស្តង់ដារហើយគួរតែមានអ្នកគ្រប់គ្រងទេ Yes it must be an authority គឺគួរតែមានអាជ្ញាធរមួយគ្រប់គ្រងនៅស្រុកខ្មែរយើងអ្នកគេសួរ Do you know who control advertising in your country Can you answer this question Do you know who controls advertising in your country ក្នុងប្រទេសយើងមានបានដឹងថានរណាគេជាអ្នកគ្រប់គ្រងការផ្សព្វផ្សាយក្នុងប្រទេសយើង I don't know teacher Yes thank you for your answer there are 3 ministries we call inter-ministry authority from Ministry of Information, Ministry of Culture and Fine Art, and Ministry of Commerce. គឺក្រសួងពាណិជ្ជកម្មក្រសួងព័ត៌មាននិងក្រសួងវប្បធម៌3ក្រសួងហ្នឹងគឺគាត់បង្កើតអាជ្ញាធរអន្តរក្រសួងមួយស្តៀងនឹង ASA ហ្នឹងដែរណាស្តៀងគ្នានេះតែនៅប្រទេសគេមាន
អត់មានអន្តរក្រសួងទេគេបង្កើតស្ថាប័នមួយឯករាជ្យដោយតុលាការតែម្ដងឥឡូវសូមអានតើគាត់មានន័យថាម៉េច ASA ហ្នឹងមើលការបកប្រែផងដែរនេះ Okay ខ្ញុំបរិធំអត់នេះស្រួលមើលណា Reading Advertising Standards The Advertising Standards Authority ASA works to keep advertising legal, decent, honest, and truthful. The ASA resolves thousands of complaints each year. It judges advertisement, direct marketing, and sale promotion against a set of codes, and its rulings are made independently of both government and advertising industry. ឃើញទេអ្នកទាំងនេះគឺគាត់គ្រប់គ្រងការផ្សព្វផ្សាយតាមស្តង់ដារមួយ ស្តង់ដារការផ្សព្វផ្សាយគេឲ្យគេហៅថា set of code នេះដែលបកប្រែខ្មែរថាក្រមប្រតិបត្តិនេះក្រមប្រតិបត្តិអញ្ចឹងគេមានច្បាប់មួយហើយអង្គការអាជ្ញាធរផ្សព្វផ្សាយពាណិជ្ជកម្មហ្នឹងគាត់អ្នកប្រើច្បាប់ហ្នឹងដើម្បីគ្រប់គ្រងការផ្សព្វផ្សាយណាហើយអាជ្ញាធរហ្នឹងគឺឯករាជ្យមិនចំណោះឲ្យរដ្ឋាភិបាលមិនចំណោះឲ្យឧស្សាហកម្មផ្សព្វផ្សាយពាណិជ្ជកម្មទេអូខេ set up code គេហៅថាក្រមប្រតិបត្តិអញ្ចឹងអ្នកទាំងនេះប្រហែលជាមិនយល់អ្វីថាក្រមប្រតិបត្តិស្រុកខ្មែរយើងប្រើពាក្យ civil code មានន័យថាច្បាប់រដ្ឋប្រពៃណីអញ្ចឹងស្អីទៅហៅថាក្រមប្រតិបត្តិឬច្បាប់រដ្ឋប្រពៃណីហ្នឹងគឺជាច្បាប់គ្រប់គ្រងទៅលើសិលធម៌រស់នៅក្នុងសង្គមណាច្បាប់ដែលគ្រប់គ្រងលើការរស់នៅក្នុងសង្គមគួរធ្វើម៉េចឬមិនគួរធ្វើម៉េចអាហ្នឹងគេហៅថាច្បាប់រដ្ឋប្រពៃណីឬក៏ហៅថាក្រមប្រតិបត្តិផ្អែកលើសិលធម៌ទោះតាន់មាននេះក្នុងច្បាប់នឹងមានប៉ុន្តែស្រាលមិនដល់ថ្នាក់ជាប់គុកទេណាឧបមាយើងជេរម៉ែគេណាឧទាហរណ៍មានទោសណាអញ្ចឹងគេពិន័យអ្នកដែលត្រូវគេជេរអាចប្តឹងបានហើយគេពិន័យទៅប៉ុន្តែតុលាការយើងតុលាការទាបបំផុតសាលាដំបងតែអញ្ចឹងពិបាកណាស់សាលាដំបងតែមួយក្នុងខេត្តក្រុងអញ្ចឹងយើងពិបាកនឹងប្តឹងព្រោះតុលាការតែមួយអញ្ចឹងដោះស្រាយរឿងមិនអស់ទេសម្រាប់នៅប្រទេសគេគឺមាន magistrate ហ្នឹងតុលាការភូមិតុលាការឃុំអញ្ចឹងក្នុងភូមិនិងឃុំមានតុលាការគេហ្មងអញ្ចឹងមានបញ្ហាប្តឹងតុលាការឃុំតុលាការឃុំដោះស្រាយមិនសុខចិត្តបានឡើងសាលាដំបងណាអូខេអញ្ចឹងសាលាតុលាការឃុំតុលាការភូមិហ្នឹងគេនឹងនេះដោះស្រាយរឿងអញ្ចឹងរឿងតូចអញ្ចឹងរឿងរដ្ឋប្រវេណីណារឿងជេរគ្នារឿងឆ្លោះគ្នាអីហ្នឹង Okay now we have exercise 2 here are 3 cases ឥឡូវមាន3ករណីណា here are 3 cases the ASA successfully dealt with read each case study and afterward discuss the following okay is the type of advertising mentioned common in your country do you think the advertisers were completely wrong in each case study have you had any similar experiences with advertising ចឹងគេឲ្យយើងអានករណី3ខាងក្រោមនេះ1 2 3 case 1 case study 2 case study 3អានហើយយើងភាសាលើសំណួរទាំង3នេះតើ advertise ដែលបាននិយាយហ្នឹងគឺមានលក្ខណៈប្រើជាទូទៅក្នុងប្រទេសយើងឬទេសំណួរទី2តើយើងគិតថាក្រុមហ៊ុនផ្សព្វផ្សាយហ្នឹងអ្នកផ្សព្វផ្សាយហ្នឹងពិតជាខុសទាំងស្រុងមែនឬទេចំណុចទី3តើអ្នកមានបទពិសោធន៍បែបហ្នឹងឬទេជាមួយនឹងការផ្សព្វផ្សាយណាអូខេ so let's read with me all together I don't read here I read with the Khmer translation text here Mrs. Q bought a copy of the Teenage Girls magazine Shout for her 12-year-old daughter however her daughter responded to an advertisement for ringtones offering 2 tones per 75p each in large red figure down the page in the small print were detail of the standard cost
for tones, graphic, and animation, which amounted to 4.50 pounds. The daughter only saw 75p each in bowl and didn't realize the offer was a subscription service. She began receiving lots of ringtone and paying 1.50 pounds each time. Mrs. Q was astonished and angry that a magazine aimed at children could contain such advertisement. The ASA launched a formal investigation. Now, case study 2. Almost 300 people contacted the ASA to complain about TV commercial for soft drink Fantasy. The adverts show people drink the company's product Fanta Light and then spitting it out. The, the idea was that some people don't like Fanta Light, but they would like the new drink Fanta Zero or Fantasy. The majority of the people who complained said the advert would cause bad behavior in children. The company said their target audience was 16 to 24-year-olds and not younger children. However, the SA was concerned that young children would see the advert as fun and encourage them to spit. For this reason, it was agreed that the advert could only be shown after 9 o'clock in the evening. Case study 3. Normally, Ms. A only buys organic or natural yogurt, but she decided to buy Danone's new brand of Shape yogurt when she saw the advertisement saying that Shape is simply a virtually fat-free yogurt packed with real fruit. And because there are no artificial sweetener, preservative, or colorant, the delicious natural fruit flavors can really come through. However, when Ms. A got the yogurts home, she saw 11 additives on the ingredients list. She contacted the ASA via its online complaint form. Okay. The 8 other people also complained about claim that the product had nothing added to the fruit. So we have case study here, 3 cases and already sold by the ASA. So can you answer these 3 questions? 1. Is the type of advertisement mentioned in the is the type of advertising mentioned common in your country? No answer. I answer yes. There is. There are a lot such like this. Do you think the advertiser were completely wrong in each case study? No, I don't think so. The mistake is because of people use it, not care. Have you had any similar experience with advertising? I have some experiences, everyone. I was cheated by people who sell product by living on YouTube or Facebook. When I saw, I believe, and then I make not, when I bought the product is not as what I suppose, I expect. And I want to have a complaint or to sue to the court, but I don't know I can win or not. So that's why I just keep it. Just keep it in mind and don't buy them anymore. Okay, there are 7 statements here. The statement are the comments that people talk about the 3 case studies from the ASA. So which case does each comment refer to? ចឹងទាំងអស់មាន7 comment 7យោបល់គាត់បាននិយាយចឹងតើ comment មួយនោះនិយាយត្រូវនឹង case ណាមួយ case មាន3 case study 1 case study 2 case study 3 so just tell me after I read this sentence
Okay, tell me the answer. What case? Just answer case study 1, case study 2, something like this. Okay, so ហើយសូមឆ្លើយណាចាំឆ្លើយណាឆ្លើយថា case study មួយណា Okay, continue. I read and then you must answer. The company could argue that all the mentioned was provided. All the information was provided. What case study? Case study 1. Very good, case study 1. 2. The customer needn't have bought it if they don't like the ingredients that were included. Case Case study study 3, 3. you are right. She should have read the packaging more carefully. Yes. Case study 1. Is it Case my study turn? 3. Case study 3, that one. Okay. Okay. The company must have known that children would copy the images. Case study 2. Study 2, good. Case study 2. 5. People should always check the item and condition. Case study 1. Good. Case study 1, you are right. 6. In this case, the company couldn't show the advert during the day. Case study 2. Good. Very good. Case study 2. You know, bad behavior will happen with the children if they watch the advertisement. They may think that spitting is the fun. Okay. 7. Case study 2. Case study 1. Case study 1. Okay. Do you recognize some verb like could, didn't, should, must, should, couldn't, and mustn't? So what are the verb called? Okay. What are the verb called? យើងមាន verb ដូចជា could number 1, didn't number 2, should number 3, must number 4, should number 5, couldn't number 6, and 7 number 7 is mustn't. So what are the verb called? The 7 verb used here. Modal verb. Modal verb, you are right. Modal verb. Who? Nenaki. Okay. Okay, thank you, Sophie. I'm sorry that I did not read your chart, and now I know you chart. Okay. Okay, answer for you. Answer for you. នេះជាចម្លើយអំបញ្ញមិញណាអញ្ចឹង verb ខ្ញុំ underline ឲ្យគឺជា verb modal verb ណា modal verb modal verb ឥឡូវយើងរៀន grammar មួយឈ្មោះថា modal អូខេ modal ទាំងអស់មាន4ក្រុមណា modal វា modal មាន4ក្រុមចាំខ្ញុំសរសេរឲ្យ modal មាន4ក្រុមក្រុមទី1គេហៅថា modal auxiliary modal auxiliary verb គឺមានទាំងអស់3មាន verb be មាន verb have មាន verb do អាហ្នឹង modal auxiliary be ប្រើសម្រាប់ passive និង continuous form ជួយធ្វើ continuous និងជួយធ្វើ passive have គឺជួយធ្វើ perfect tense ដូចជា present perfect future perfect និង past perfect do សម្រាប់ធ្វើជាសំណួរនិងចម្លើយសម្រាប់សំណួរនិងបដិសេធសម្រាប់គ្រប់ប្រភេទនៃប្រយោគដែលប្រើ verb ធម្មតាណាមិនមែនជា modal verb ណា
chẳng đâu chỉ do you speak English anh nâng present tense what did you do last night anh nâng past tense what you will do tomorrow future tense cái nhé chẳng do cứ chuối thơ present និង past មិនជួយក្នុង future ទេ future គេមាន verb will ជួយហើយណាអញ្ចឹង modal verb ក្រុមទី1គឺក្រុមហ្នឹងចុះ modal verb ក្រុមទី2ក្រុមទី2ក្រុមវិញក្រុមទី2ក្រុមទី2គឺជាក្រុមគេហៅ modal verb modal verbs ណា modal verb គឺមានអីខ្លះmodal verb គេហៅអក្សរកាត់ដោយចាំមើល3m 3ដង3 pair 3គូ and 1 o ហើយនឹង1 o ណាឃើញហើយយើងអាចចាំវាតាមរយៈអញ្ចឹងបាន modal verb គឺ 3m មានអីខ្លះមានដាក់ឲ្យណា 3m មានអីខ្លះ 3m គឺមានmust may might អូខេចេះសតតូចទាំងអស់ទៅprepare មានអីខ្លះមានដូចជា can could shall should and will would ទេអាហ្នឹង3គូពេល 1o អីគេ 1o គឺអីគេឯណាដឹង 1o គឺស្មើនឹងought to អញ្ចឹង modal verb គឺមានទាំងអស់7ពាក្យមែនទេមែន7ពាក្យឯគឺមាន10ពាក្យណា10ពាក្យអញ្ចឹងមើលណាមាន10ពាក្យអូខេហើយចំណុចទី3គឺ semi modal verb មានអីខ្លះមានដូចជា have to មែន have to ឯសំទោស there used to ហើយនឹង need អាហ្នឹងមានន័យថាវាធ្វើជា verb ខ្លួនឯងក៏បានជួយគេក៏បានអញ្ចឹងបានគេហៅ semi modal verb ក្រុមទី4គឺ modal like verb modal like verb មានអីខ្លះមាន have to មាន be allowed to និង be supposed to អូខេឥឡូវយើងរៀនតែមួយនេះទេបងប្អូនមើលណាចុះអា modal auxiliary នេះយើងរៀនអត់ទេយើងរៀនរួចហើយអានេះរៀនតាមពីកម្រិតទាបរបស់ element ណាហ្នឹងនេះតាមពីកម្រិតទាបណាឥឡូវកម្រិតយើងខ្ពស់ហើយមហាវិទ្យាល័យហើយអញ្ចឹងយើងរៀនតែកន្លែងនេះមួយឯងមេរៀនយើងហ្នឹងចុះអានេះរៀននៅពេលណាវិញ3 4នេះរៀននៅមេរៀនក្រោយទៀតណាមេរៀនក្រោយទៀតហើយមេរៀននេះខ្ញុំបានបញ្យល់នៅក្នុងមេរៀនយើងកំពុងរៀននេះ modal auxiliary verb modal verb នេះខ្ញុំបានបង្រៀនក្នុងវីដេអូ clip ហើយខ្ញុំបានបង្រៀនឥឡូវឲ្យខាត់ពេលណាអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើលំហាត់តែហ្មងអ្នកទាំងឲ្យចាំ verb ដែលខ្ញុំគូសខាងលើនេះគូសខាងលើឥឡូវយក verb ហ្នឹងមកបំពេញលំហាត់នេះ possibility លទ្ធភាពភាពដែលអាចកើតមានសំទោសមែនលទ្ធភាពទេ
ភាពដែលអាចកើតឡើងគឺ can could very good could obligation must have to mustn't okay advice we use advice should criticism we use should criticism មានន័យថាការតិចទៀនណា deduction គេបន្ថយការបន្ថយធ្វើឲ្យវាយើងនិយាយការបន្ថយស្ដាប់មិនសូវយល់មានន័យថាភាពច្បាស់លាស់របស់យើងឧទាហរណ៍ថាយើងច្បាស់លាស់យើងប្រើអីបើច្បាស់លាស់យើងប្រើអីមកថាខ្ញុំដឹងថាវុធីនៅផ្ទះម្សិលមិញអញ្ចឹងខ្ញុំនិយាយថាវុធី were at home ណាខ្ញុំដឹងច្បាស់តែបើខ្ញុំមិនសឹងដឹងអត់ច្បាស់ខ្ញុំអត់ប្រើ verb ផ្ទាល់ទេខ្ញុំប្រើ modal ជួយគឺដាក់ថាវុធី might have been at home វុធីប្រហែលនៅផ្ទះម្សិលមិញហ្នឹងអញ្ចឹងយើងហ្នឹងបានគេប្រើពាក្យថា deduction អញ្ចឹង deduction បើបកប្រែតាមពាក្យថាការកាត់បន្ថយតែនៅទីនេះសូមបកថាភាពច្បាស់លាស់ណាតើយើងច្បាស់ប្រហែលភាគរយច្បាស់ 100%មិនបាច់ប្រើ modal verb បើច្បាស់ 90% សូមប្រើ must ច្បាស់ចូលទៅសល់តែ 60% អីសូមប្រើ can't be can't ឬ couldn't have been ឬក៏ might អីចឹងទៅណាមាន might អីនៅនឹងទៀតណាអញ្ចឹង must ឬក៏ must have បូកនឹង verb 3 ហើយបូកនឹង verb 3ណាមិនបានប្រើអញ្ចឹងកាលណាតម្រង past tense អស់នេះចាំណា modal verb យើងមើល can និង could ប្រើជាមួយគ្នាបានប្រើក្នុង present tense បានណាអញ្ចឹងបើចង់ដាក់ទៅជា past tense ធ្វើម៉េចគឺគេមាន structure បូកនឹង have បូកនឹង verb 3 អូខេ lack of obligation អានេះករណី lack of obligation បកប្រែថាខ្វះកាតព្វកិច្ចបើបកប្រែខ្វះកាតព្វកិច្ចប៉ុន្តែអត្ថន័យពិតប្រាកដយើងបកប្រែអញ្ចឹងយើងស្ដាប់មិនយល់ទេបកប្រែថាករណីមានជំរើសណាកាតព្វកិច្ចដែលមានជំរើសអញ្ចឹងកាតព្វកិច្ចដែលមានជំរើសគេប្រើ didn't have to ឬ don't have to didn't need to ឬក៏ don't need to ប៉ុន្តែបើសិនជា needn't បើសិនជាបំពេញអីគេកន្លែងនេះបំពេញ needn't បំពេញ needn't ណាបំពេញ needn't អញ្ចឹងបើសិនជាចង់ធ្វើ didn't ទៅជា past tense សូមប្រើ have បូកនឹង verb 3ណាអូខេគេនៅក្មេងចឹងហើយអូខេ no possibility កាលណាអត់មានលទ្ធភាពនឹងកើតឡើងបានគឺប្រើ can និងប្រើ couldn't អូខេ can និង couldn't ផ្លេចឲ្យយើងឆ្លើយចំនួនណាអធិស្ឋានអញ្ចឹងយើងមើល exercise 5ដល់នេះមើល which sentence refer to the past how are these modal verb forms ឥឡូវមើលដល់នេះ sentence ទី2ដល់នេះមើល sentence ទី2ណានេះ the customer didn't have bought ឃើញទេdidn't have bought គឺ need បូកនឹង have បូកនឹង verb 3អញ្ចឹងជា past tense ណា should have known មួយទៀតណា must have known អ
Okay. Must have known. Okay. Must have known. Must have known ចឹងប្រយោគណាដែលពាក់ព័ន្ធនឹង past tense គឺប្រយោគ2និង4ណាប្រយោគ2និងប្រយោគ4អូខេអញ្ចឹងយើងសរសេរជាភាសាអង់គ្លេស sentence 2 and 4 sentence 2 and 4ហើយគេ form យ៉ាងម៉េចអូខេ form បង្កើតដោយ modal verb plus have plus verb 3 okay. Okay, everyone. Now exercise 6. Choose the best answer. Choose the best answer. ជ្រើសរើសចម្លើយណាដែលត្រូវក្នុងចម្លើយ2 Choose the correct verb in these sentences. 1. Should. Should. You are right. Thank you. 2. Didn't need to. Didn't need to. 3. Don't have to. Mustn't. Okay. They mustn't use the same trademark as us. If they do, we'll sue. Sue នឹងប្តឹងណាគេថាពួកគេមិនត្រូវធ្វើម៉ាកឲ្យដូចរបស់យើងទេធ្វើម៉ាកតំណែងណាឲ្យដូចយើងទេបើគេធ្វើយើងនឹងប្តឹង we sue នេះប្តឹងណា Number 4 Must have to. Must have to. You are right. 5. Couldn't have got. Couldn't get. Couldn't get. Okay, you're right. Thank you. You have tried. Okay. Number 6. She Didn't need to complain. okay didn't have complaint. ចេះដោយសារយើងទៅតែធ្វើភ្លាមអញ្ចឹងអាចខុសទៅខ្លះអញ្ចឹងហើយណាកុំបារម្ភណាបើស្ទើរតែបើយើងធ្វើមែនទែនអាចខុសច្រើនជាងហ្នឹងណា Okay អាចខុសតិចជាងហ្នឹងអញ្ចឹងនិយាយអញ្ចឹងណា Okay which one មួយណាពីរហ្នឹង Mustn't. Don't have to. And then exercise 8 shouldn't or couldn't Couldn't. Shouldn't. Okay, shouldn't. No worry, lady. You have tried your best. Okay, that's the answer. So look at number 7. This is your own exercise. Just want you to imagine that you are an authority of advertising. So just want you all to write the codes for advertiser in your country. គេចង់ថាឲ្យយើងដើរតួជាអ្នកច្បាប់អ្នកខាងគ្រប់គ្រងអាជ្ញាធរពាណិជ្ជកម្មហ្នឹងហើយឲ្យយើងសរសេរច្បាប់នេះច្បាប់ប្រវេណីនេះក្រមប្រតិបត្តិហ្នឹងសម្រាប់ advertiser ឲ្យអនុវត្តតាមណាឧទាហរណ៍ All advertisers should remember that children will see their adverts. Companies cannot say anything untrue about their product. Okay. So I don't have answer for you for that exercise 7 because that's your own exercise.
Now exercise 6, just only read this reading and then tell the case whether the case that ASA have judged right or wrong. Okay, right or wrong. អញ្ចឹង case study នេះឲ្យយើងអានហើយ case study ត្រូវបានចាត់ដោយត្រូវបានកាត់ទោសដោយ ASA រួចហើយតើការកាត់ទោសហ្នឹងការដែលដាក់ពិន័យហ្នឹងដាក់ហាមឃាត់ហ្នឹងត្រូវឬទេណាហ្នឹងសួរយោបល់អ្នកទាំងអស់គ្នាណាអញ្ចឹងសូមអានមកខ្ញុំទាំងអស់គ្នា Ryan only 21 months old and his 4-year-old sister discovered a colorful envelope in the morning post and found a sweat inside. Suddenly, Ryan's mother heard screams and found Ryan turning blue with the sweat stuck on his throat. It was a promotional gift from a mobile phone company, Vodafone. The envelope was addressed to an adult, but Mrs. Richardson contacted the ASA. Small children can't read. They are just curious, she complained. The ASA investigated and Vodafone agreed not to use this type of promotion again in the future. Okay, ខ្ញុំសូមសង្ខេបរឿងជាខ្មែររឿងហ្នឹងគឺមានការសម្បត្តិដោយថាម្ដាយគាត់ទិញទូរស័ព្ទ Vodafone ហ្នឹងទៅគេឲ្យរង្វាន់មកជាលក្ខណៈ promotion ហ្នឹងណាហើយគាត់មានដឹងຕົកចោលទៅកូនស្រីមួយអាយុ4ឆ្នាំកូនស្រីប្រុសមួយអាយុ21ខែវាទៅបើកសមុទ្រហ្នឹងហើយវាឃើញស្ករវាក៏យកហូបតែក៏ជាប់កវាអញ្ចឹងវាក៏ស្រែកអញ្ចឹងធ្វើឲ្យម្ដាយគាត់ខឹងគាត់ប្តឹងទៅ ASA ក៏ប្រាប់ថាឈប់ឲ្យក្រុមហ៊ុនហ្នឹងផ្សាយពាណិជ្ជកម្មបែបហ្នឹងទៀតអញ្ចឹងការចាត់ទោសបែបនេះត្រូវទេ My question not my question the question from the book was the ASA right to stop the promotion តើ ASA នឹងត្រូវទេក្នុងការបញ្ឈប់ការផ្សាយបែបហ្នឹង Okay, lady and gentlemen, please answer. Please. ឆ្លើយអត់ឆ្លើយទេអត់ឆ្លើយទៅមកទៀតអត់ត្រូវទេខ្ញុំត្រូវទេខ្ញុំគិតថាមិនត្រូវដែរតាមពិតមិនមែនកំហុសអ្នកផ្សាយកំហុសម្ដាយវាហ្នឹងឯងម្ដាយគាត់ហ្នឹងឯងគាត់អត់ព្រមមើលកូនស្រួលបុលយកអាហ្នឹងឲ្យក្មេងលុបបានអញ្ចឹងគឺជារឿងរបស់ម្ដាយទេណាចូលមកថាមិនមែនរឿងករណីហ្នឹងឯងគាត់ប្រហែសកូនឲ្យគ្រោះថ្នាក់អីផ្សេងអញ្ចឹងកំហុសអ្នកណាមិនកំហុសគាត់អញ្ចឹងសរុបទៅ ASA shouldn't stop Okay the promotion ស្រីពៅអរគុណច្រើនអត់អីទេស្រីពៅសុំចេញមុនជូនម៉ាក់ទៅសាណាទៅទិញម្ហូបអូខេអ្នកទាំងនេះមើលឆាតស្រីពៅសុំចេញមុនដោយសារគាត់ជូនម៉ាក់ទៅសាទិញម្ហូបdelegating ការផ្ទេរការងារការផ្ទេរបន្ទុកការងារនេះចាំមើលវាយលោម៉ែខ្ញុំផ្ញើអាណាអន់មកទៀតមិនអន់ទេដែលគេប្រើយូរហើយដូចថាវាតម្លៃធូរហ្នឹងអូខេ 4.2 delegating ការផ្ទេរការងារឬផ្ទេរកាតព្វកិច្ចឬផ្ទេរសិទ្ធិអញ្ចឹងការផ្ទេរការងារមាន7គេឲ្យវិធីបើយើងមិនចេះផ្ទេរការងារយើងសូមប្រើវិធី7គេឲ្យយើងអានអត្ថបទនេះ Everyone read this text and match the heading too 1 to 7 so I read for you in Khmer translation document
And then we can do exercise here. So, how to delegate? New managers often find it difficult to delegate the tasks they used to do, but getting others to do what you did so well is a key to good management. A. Tailor the work to individual. Be positive. Okay, be positive. Give incentives. Define the expectation and objectives. Delegate complete tasks. Let go. And avoid misunderstanding. So, 1. It should be challenging and make use of their specific skill that you may not have. Answer, I already provide letter A here. Tailor the work to individual. 2. This is much more satisfying for the person delegated to than bits and pieces. If people feel they have ownership of the whole manageable project, they will usually rise to the challenge. Answer, letter E. E. Yeah. 3. Don't start by saying, I know you're really busy and don't have time for this, but explain why job is important and why you have chosen them. Explain what the rewards are, possibly financial or psychological. So, letter C. C. Okay, good, thank you. 4. Specify what results are needed, the deadline, and how often the employee should update you. Okay, letter D. D. 5. After you have briefed the person, ask, ask them to explain back to you what they are going to do to ensure the instructions are clear. Letter G. G. 6. Don't check up on them. កុំតាមដានពួកគេណាដាក់ការងារធ្វើតាមដានទៀតគេខឹងណា Make yourself available to answer questions but allow them space to work on their own ប៉ុន្តែយើងត្រូវចាំឆ្លើយសំណួរគេសួរអីឆ្លើយផងណា Okay, so letter F. 7. Give lots of praise, helpful feedback, and constructive criticism. It boosts confidence and save time next time. So, answer letter B. B. Yeah, thank you. Now, let me give you the answer here. Okay. Remember, there are 7 tips. មានការណែនាំ7 ដើម្បីឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាផ្ទេរការងារឲ្យគេធ្វើបានជោគជ័យណាដូច្នេះយើងមើលភាសាដែលគេប្រើក្នុងtip មួយណានៅទីនេះអូខេនៅលំហាត់លេខ4ប៉ុន្តែមុនធ្វើលំហាត់លេខ4សូមស្ដាប់លំហាត់ទី3មួយសិនស្ដាប់អំពី bad delegator អ្នកដែលផ្ទេរការងារគេដល់អន់បំផុតមួយអូខេListening script 4.2. A bad delegator. Hi, Harry. Sorry to bother you, but I'm so busy. Could you help me?
I know you're busy too, but I have a meeting with the managing director tomorrow, and I don't have time to do the schedules for next week. I know you did them last time I was off sick, so I thought you could do them again. I don't want to give you anything too difficult, do I? So if I give you this... Sorry, I haven't had time to sort through it, but you'll work it out. Okay? Great. Sorry, must go. If you have any questions, ask Mary. I think she did the schedules last time I was on holiday, so she can help too. Fine. Bye. Okay, now you finish listening. And can you recognize which part of the 7 tip he failed to tell his members of department? Okay, let me show you the answer. Answer to exercise 3. The manager doesn't clearly follow. He doesn't follow tip 1, tip 3, tip 5, tip 6, and tip 7. He follows only tip 2 and tip 4. យើងក្នុង tip ទាំង 7 គាត់ follow បានតែ 2 គឺ 2 and 4 ណា So 1, the manager say I don't want to give you anything too difficult. So this is not follow tip 1. 3, he start by saying I know you're really busy, but so this is not good, okay, to say it like that. 5, he doesn't ask the employee to explain the instructions back to him. 6, he won't be available to answer the question. 7, he doesn't give any praise for. ចឹងគាត់អត់ចេះសរសើរគេទេហើយក៏អត់ឆ្លើយសំណួរគេដែរចាំគេសួរណាផ្សេងទៅវិញអត់សួរគាត់ទេឥឡូវយើងមើលភាសាប្រើប្រាស់ម្ដងភាសាប្រើប្រាស់ការប្រើប្រាស់ទាំងអស់មាន7 tip គេឲ្យ tip 7អញ្ចឹងការនិយាយទាំងអស់នេះក្នុង tip ណាមួយអូខេ like A ភាសាម៉ោងយើងក៏ច្រើនហើយដែរអញ្ចឹងខ្ញុំជូនជាចម្លើយតែម្ដងណាជូនជាចម្លើយតែម្ដងកុំឲ្យយើងថាម៉ោងយូរពេកអីណាអូខេតែពិតយើងមិនម៉ោងច្រើនទេយើងមិនតាន់បាន1ម៉ោងកន្លះណាយើងចូលម៉ោង9ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងមិនតាន់ហួសម៉ោងទេយើងត្រូវរៀន3ម៉ោងហ៎ណា Yeah, I ask you because in tip 3 let me know it's going once a week. Tip 4, I'll need a report on this with your findings and your recommendation. 4, so let's go through this one more time to check it's clear. 5, one thing you might want to think about is 7, you done a great job on this. 7, I've got a job here that will be really interest you. 3, I'd like you to be in charge of all of it. 2, what are you going to do? 5, feel free to call me if you have any question. 6, can you give me priority because they need it as soon as possible. 4, tip 4 and letter L, deadline for this is next Thursday. Also tip 4. You know, okay អញ្ចឹងនេះគឺជាចម្លើយលេខទាំងអស់នេះចាត់អ្នកទាំងគ្នាច្រឡំមិនដឹងថាលេខអីលេខនេះគឺជា tip មួយក្នុងចំណោម7 tip ហ្នឹងមានន័យថាការណែនាំឬក៏អនុសាសន៍ណាពេលយើងនិយាយប្រយោគហ្នឹងក្នុងអនុសាសន៍ណាមួយអញ្ចឹងណាអូខេយើងប្រយ័ត្នច្រឡំហើយគេឲ្យធ្វើអ្វីទៀតគឺគេឲ្យ underline modal verb ណានៅក្នុងមិន underline modal verb underline stress word អញ្ចឹងអ្នកថាស្ដាប់មើលហើយយើង underline ត្រូវទេចាំ underline stress word ទេបងប្អូន
អូខេអញ្ចឹងចាំ analyze ស្ដាប់មួយទៀត Listening script 4.3. Sentence stress. Can I borrow your expertise in something? I've asked you because Let me know how it's going once a week, please. I'll need a report on this with your findings and your recommendations. So let's go through this one more time to check it's clear. One thing you might want to think about is You've done a great job on this. I've got a job here that will really interest you. I'd like you to be in charge of all of it. What are you going to do? Feel free to call me if you have any questions. Can you give this priority because they need it as soon as possible? The deadline for this is next Thursday. Okay, all the sentences here there are 13 sentence ទាំងអស់មាន13ប្រយោគណា13ប្រយោគអញ្ចឹងក្នុង13ប្រយោគហ្នឹងគេឲ្យយើងរៀនសម្គាល់ sentence stress បន្ទាប់ពីយើងសម្គាល់តាមរយៈ tip ហើយ sentence stress មានន័យថាម៉េចគឺជាការលើកសំឡេងជាការបង្កើនសំឡេងឲ្យខ្លាំងនៅក្នុងប្រយោគតើពាក្យណាមួយគេបានបង្កើនសំឡេងខ្លាំងតាមរយៈ listening អំបញ្ញមិញអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំបានឆ្លើយដែរខ្ញុំបានមានចម្លើយជូនអ្នកទាំងគ្នាអញ្ចឹងអ្នកទាំងគ្នាចាំមើលតើពាក្យណាដែលគេបង្កើនសំឡេងខ្លាំងគឺប្រយោគទី1 expertise A you B wants C and D one E might F great G really H all I do J any K soon and L next គេពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងសុទ្ធតែជា stress មានន័យថាយើងតម្លើងសម្លេងឲ្យខ្ពស់សម្លេងយើងអានចាំមើលយើងអានអញ្ចឹងទៅដល់កន្លែងពាក្យហ្នឹងឡើងខ្ពស់ហើយធ្លាក់ចុះវិញតើ stress ហ្នឹងមានន័យថាម៉េច stress ហ្នឹងមានន័យថាយើងចង់ឲ្យអ្នកស្ដាប់ចាប់អារម្មណ៍លើពាក្យមួយហ្នឹងបានយើងធ្វើ stress យើង stress យើងដាក់កន្លែងណាក៏បានឲ្យយើងចង់ឲ្យគេដឹងគ្រឿងហ្នឹងណាអូខេ Can I borrow your expertise in something? I'd like to ask you because let me know how it's going once a week, please. I'll need a report on this with your finding and your recommendation. ឃើញគេនិយាយអញ្ចឹងគេនិយាយអញ្ចឹងគេចង់សង្កត់ធ្ងន់កន្លែងគេចង់បានហ្នឹងមិនមែនមានន័យថា stress ហ្នឹងដាក់ទៅមានន័យប្រយោគហ្នឹងមិនមែនទេគ្រាន់តែបញ្ជាក់ថាកន្លែងហ្នឹងមានការយកចិត្តទុកដាក់ប៉ុន្តែបើសំណួរនឹងប្រយោគធម្មតាគឺខុសគ្នាណាឧមាសំណួរគេសរសេរគេអានទៅត្រង់អញ្ចឹងតែគេ stress នៅខាងចុងឡើងចេះតែពេលប្រយោគស្របគេសកត់ចុះវិញមកខ្ញុំមកគេសកត់ចុះកន្លែងនេះវិញឧទាហរណ៍ខ្ញុំអានមើលចាំមើល Can I borrow your expertise in something គេយើងឡើងខ្ពស់ដល់ពេលប្រយោគធម្មតា Let me know how it's going once a week please គេទម្លាក់ចុងវិញខាងចុងទម្លាក់វិញអាហ្នឹងក៏ហៅ sentence stress ដែរអូខេចឹងចំពោះលំហាត់លេខ6លំហាត់ធ្វើខ្លួនឯង delegating ដែររៀនផ្ទេរការងារឲ្យគេធ្វើរៀនផ្ទេរយ៉ាងម៉េចឥឡូវយើងមកដឹងផ្ទេរការងារអីគេឲ្យការងារចំនួន6ចំនួន5ឲ្យយើងរៀនផ្ទេរឲ្យមិត្តភ័ក្តិយើងធ្វើការងារឲ្យយើងប៉ុន្តែការរៀនផ្ទេរហ្នឹងគឺគ្រាន់តែជា speaking ទេមិនមែនផ្ទេរការងារមែនទេគ្រាន់ជាលក្ខណៈ practice speaking use expression from here and by the style of tip here and then start speaking by delegate your work to your classmate by choosing one of these. Buy some coffee from the shop across the street. Organize all the filing in your offices. Attend a trade fair for you this weekend. Tell another member of staff not to send personal emails in company time.
prepare a report on the effectiveness of the company website. Do you convince your partner to do something? Okay តើយើងបានបញ្ចុះបញ្ចូល convince បញ្ចុះបញ្ចូលណាឲ្យមិត្តរបស់យើងធ្វើអ្វីឲ្យយើងបានទេយើងចេះបញ្ចុះបញ្ចូលអត់ Okay no answer for you because that your answer only your practice. Now writing a report. Everyone can you tell me have you ever written a report អ្នកទាំងអស់គ្នាធ្លាប់រៀនសរសេរបាយការណ៍ទេ Never. Never, thank you. Now I have structure for you. Not I have, the book provide you a structure here. Whenever you write a report, you need to follow structure like this. You have to tell the topic, you have to provide the introduction, you have to provide the findings, and you have to provide recommendation. So the structure, there are 4 structure: report on, title, introduction, finding, and recommendation. So look at tip. The book provide you tip to write a report. គឺផ្ដល់ tip ផ្ដល់គោលការណ៍ណែនាំរបៀបសរសេរreport. Tip 1 keep the title of the report short. It only needs to tell your reader the project. គេថាសូមធ្វើម៉េចឲ្យ report យើងនឹងខ្លីចំណងជើងហ្នឹងព្រោះវាគ្រាន់តែប្រាប់ទៅ reader អំពីប្រធានបទទេមិនមែនប្រាប់រឿងលម្អិតទេ 2 provide your report into not provide divide your report into section to make it easier to read. Use headings such as introduction, findings, recommendation, or conclusion. ចឹងបែងចែក report របស់យើងទៅជាផ្នែកមិនអាចសរសេរចូលគ្នាប្រើរូទៅទាំងអស់ទេគឺបែងចែកសេចក្តីផ្ដើមផ្សេងការរកឃើញផ្សេងសេចក្តីបញ្ចប់ផ្សេងហើយនឹងអនុសាសន៍ផ្សេងអញ្ចឹងក្នុងការសរសេរ report គេតែងសរសេរមានអនុសាសន៍ហើយនឹងសំណូមពរណា Tip 3 State the aim of the report in the introduction. This will include why you have been asked to write and what you will have done by the end. គេថាចូលនិយាយគោលបំណងនៃរបាយការណ៍ហ្នឹងនៅក្នុង introduction រឿងហ្នឹងអាចមានដូចជាអ្វីដែលយើងគេប្រើយើង have been asked អ្វីដែលគេប្រើយើងឲ្យសរសេរឬក៏អ្វីដែលយើងនឹងត្រូវធ្វើនៅទីបញ្ចប់ findings ក្នុង findings សរសេរយ៉ាងម៉េច In the findings section describe facts and information. Avoid giving opinion at this stage. ក្នុងការសម្រេចបាន finding យើងអាចបកប្រែថាកិច្ចការសម្រេចបានណាកិច្ចការសម្រេចបានឬក៏យើងហៅថារបបកំហើញក៏បានដែរអញ្ចឹងការងារសម្រេចបានគឺ the finding section ចូលពិព័រណ៍នេះអំពីការពិតនិងព័ត៌មានពិតណាជៀសវាងផ្ដល់កំណត់នៅក្នុងវគ្គនេះវគ្គហ្នឹងអត់មានថែមកំណត់អីទេសេមកបានអីខ្លះអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែធ្វើម៉េចចង់បញ្ចេញកំណត់ធ្វើម៉េចទៅសូមសរសេរនៅត្រង់ recommendation នៅក្នុងផ្នែកចុងក្រោយណា Tip 5 In the final section make recommendation based on the findings and propose action នៅក្នុងចំណុចចុងក្រោយគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាសូមធ្វើផ្ដល់អនុសាសន៍ផ្ដល់អនុសាសន៍យើងគឺផ្អែកទៅលើអីផ្អែកទៅលើការងារសម្រេចបានណាហើយនឹងស្នើសុំវិធានការបន្ត propose action ស្នើសុំវិធានការបន្តឬក៏បញ្ជាក់ការងារនឹងធ្វើបន្តឡាក់អូខេហ្នឹងគឺរបៀបសរសេរ report ឥឡូវយើងមើលគំរូមើលការងារគេឲ្យយើងធ្វើអីនេះគេឲ្យយើងសរសេរ report ឲ្យគេមួយអូខេអ្នកចង់បានអាហ្នឹងជា homework ទេចង់បានទេឲ្យសរសេរ report មួយណា You work in the marketing department បើអ្នកទាំងអស់នេះអត់ឆ្លើយមានន័យថាយក report ហ្នឹងជា homework ណា No. Okay. You work in the marketing department of your company and your line manager has delegated to you the task preparing a short report. You must report on the number of people visiting the company website in the last 3 months and propose a marketing strategy for the next 3 months. You have already made some handwritten notes on the information below. ចឹងគេអ្នកនរមានន័យថាចេះយើងទាំងអស់គ្នាធ្វើការនៅផ្នែកខាង marketing ហើយ
អ្នកគ្រប់គ្រងរបស់យើងបានផ្ដល់ផ្ទេរការងារឲ្យយើងសរសេរ report ហើយ report របស់យើងហ្នឹងគឺត្រូវសរសេរទៅតាមសរសេរអំពីអីអំពីមនុស្សដែលមកមើល website របស់យើងក្នុង3ខែចុងក្រោយហើយស្នើសុំឲ្យមានយុទ្ធសាស្ត្រ marketing សម្រាប់3ខែក្រោយទៀតយើងអ្នកបានធ្វើកំណត់ត្រាសរសេរដៃរួចហើយណានៅក្នុងព័ត៌មានខាងក្រោមនេះឧទាហរណ៍យើងសរសេរនេះអញ្ចឹងព័ត៌មានគេអញ្ចឹងមនុស្សដែលមកលេង website របស់យើងគឺចាប់ដើមដំបូងគឺ 2300 នាក់ហើយក៏ឡើងមកដល់ប៉ុណ្ណេះអញ្ចឹងយើងសរសេរបញ្ជាក់នេះ launch newsletter for subscriber តាំងពីយើងបង្កើតប្រតិបត្តិព័ត៌មានសម្រាប់អ្នកចុះឈ្មោះប្រើប្រាស់ subscriber អ្នកចុះឈ្មោះប្រើប្រាស់ហ្នឹងអ្នកចុះឈ្មោះប្រើប្រាស់ឧទាហរណ៍យើងបង្កើត account នៅធនាគារហ្នឹងក៏គេហៅ subscriber ដែរគឺយើងចូលដាក់ឈ្មោះប្រើប្រាស់ហៅ subscriber អញ្ចឹងបង្កើតប្រតិបត្តិព័ត៌មានសម្រាប់អ្នកដែលបានចូលប្រើប្រាស់គឺពេលយើងបង្កើតប្រតិបត្តិព័ត៌មានទៅធ្វើឲ្យមនុស្សមាន 2300 អ្នកចូលមើលហើយខែយើងបន្តការងារទៀតខែ April ឡើង 2700 ខែ May ក៏ឡើង 2950 អញ្ចឹងសរុប3ខែឡើងពី 2300 ទៅដល់ 2950 យើងទទួលបានកំណើន650 នាក់ណាយើងដកមក 2950 ដក 2300 ឃើញហើយក្នុងចុងក្រោយនេះមិនបានឡើងលឿនបានឡើងដែរខែ May ហ្នឹងគឺដោយសារយើងខ្លាចធ្លាក់ចុះយើងក៏បង្កើតការប្រកួតប្រជែងមួយដើម្បីយករង្វាន់ណាអញ្ចឹងធ្វើឲ្យ subscriber ឡើងទៀតអញ្ចឹង rent competition very popular រឿងហ្នឹងមួយល្បីហ៎អញ្ចឹងដល់ពេលយើងមើលរបាយការណ៍យើងមើលតារាងចំណូល spending on internet advertising for May cost ចំណាយអស់ប្រមាណ banner on our site euro a month យើងដាក់ banner ទៅលើគេហទំព័រអ្នកផ្សេងយើងត្រូវបង់លុយគេចំនួន 3,200 euro ក្នុងមួយខែ monthly newsletter email to subscriber យើងបានផ្ញើ email ទៅឲ្យអ្នកចុះឈ្មោះប្រើប្រាស់អាហ្នឹងអត់មានតម្លៃទេអត់អស់លុយទេគ្រាន់តែផ្ញើនោះណាអញ្ចឹងយើងដាក់ថាយើងចំណាយអស់ 3,200 euro ប៉ុន្តែមនុស្សដែលចូលមើល website យើងតាមរយៈ website អ្នកដទៃមកហ្នឹងគឺតិចហ៎អញ្ចឹង very few people visit because of this អញ្ចឹងយើងអាចធ្វើអនុសាសន៍ឲ្យគេថាម៉េចបើសិនជាបានតិចអញ្ចឹង accept my time អញ្ចឹងគាត់ email ឲ្យរហូតលើកលែងតែម៉ោងខ្ញុំសម្រាប់នេះ accept my time លើកលែងតែម៉ោងខ្ញុំសម្រាប់អញ្ចឹងម៉ោងដែលធ្វើការខ្ញុំផ្ញើទៅរហូតបែរម៉ោងសម្រាប់អត់បានផ្ញើទេអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងរបាយការណ៍ខ្ញុំបានសរសេរជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាមួយជាគំរូណាជាគំរូខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាសរសេរដែរប៉ុន្តែខ្លាចអ្នកទាំងអស់គ្នារវល់អញ្ចឹងខ្ញុំសរសេរឲ្យហើយបញ្យល់ណាមើលនេះរបាយការណ៍ខ្ញុំសរសេរតាមរយៈរឿងរ៉ាវនេះអូខេយើងមើលនេះ report on the website and propose marketing strategy on visit to the website និយាយពីមនុស្សដែលចូលមើល website ហ្នឹងហើយតមកក៏ស្នើសុំឲ្យមានយុទ្ធសាស្ត្រ marketing ខ្ញុំសរសេរ introduction the aim of this report is to comment on number of people visiting the company website in the last 3 months and propose a marketing strategy for the next 3 months អញ្ចឹងក្នុង introduction ជាបញ្ជាក់ឲ្យយើងសរសេរហ្នឹងគឺសរសេរពីរឿងចំនួនមនុស្សមកលេងមកទស្សនា website របស់យើងហើយក៏សូមស្នើយុទ្ធសាស្ត្រទីផ្សារសម្រាប់3ខែក្រោយទៀត finding យើងរកឃើញអីខ្លះ over the last 3 months number of visitor has increased by 350មិនបានខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងពី300ដល់2950ដកមកមិនសល់650អញ្ចឹងត្រូវហើយណា there are two reasons for the increase first of all we launched a newsletter for subscriber secondly in May we ran a competition which was very popular with regard to the cost banner have cost 3,200 euro a month but very few people seem to visit the website as the result of this on the other hand the newsletter doesn't cost anything other than my time but has helped to increase the number of visitors អញ្ចឹងយើងរកឃើញថាមានអ្នកចូលមើល 3,200 មានអ្នកចូលមើលរហូតអញ្ចឹង
ប៉ុន្តែយើងចង់ឲ្យបានលើសនឹងទៀតយើងក៏បានជួល website ដទៃដោយតម្លៃ 3,200 pound ក្នុង 3,200 euro ក្នុងមួយខែប៉ុន្តែយើងឃើញថាទទួលបានពី website ដទៃមកនោះតិចណាស់ដូចយើងនិយាយអំបញ្ញមិញហ្នឹងនៅលើមើល YouTube យើងមើល banner គេនៅខាងស្ដាំដៃនោះមកជួតែយើងមិនដែលមើលទេ Facebook ក៏អញ្ចឹងដែរអញ្ចឹងអ្នកដែលផ្សាយលើ Facebook ដាក់ជា banner ដូចអត់ប្រយោជន៍យ៉ាងគ្មានអ្នកណាមើលទេអញ្ចឹងយើង recommend យ៉ាងម៉េចខាងក្រោម In order to increase the number of visitors I would recommend that we continue with newsletter and run more competition and quizzes. I also propose that we stop using banners and put more resources into setting up links with other sites to increase the traffic. អញ្ចឹងខ្ញុំបានស្នើប្រាប់គេថានេះដាក់យើងធ្វើប្រតិបត្តិព័ត៌មានគ្រាន់តែចុះព័ត៌មានផ្សាយតាមគេទៅក៏មានអ្នកមើលកាន់តែច្រើនទៅហើយក៏បង្កើតការប្រកួតប្រជែងយករង្វាន់ហ្នឹងក៏មានមនុស្សកើនឡើងដែរប៉ុន្តែដល់ចំណាយលុយអស់ 3,200 euro ទៅផ្សាយលើគេហទំព័រផ្សេងដើម្បីឲ្យគេមកនោះអត់មានអ្នកមកទេអញ្ចឹងក៏គិតថារឿងហ្នឹងអត់ប្រយោជន៍ទេអញ្ចឹងឲ្យលុបចោលទៅនេះខ្ញុំដាក់ថាលុបចោលទៅណាឲ្យ stop ប្រើ banner ហ្នឹងហើយឈប់ទៅ link មួយគេវាបាក់អត់ប្រយោជន៍ទេអូខេហ្នឹងគឺជាការសរសេរអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលភាសាប្រើប្រាស់ក្នុងការសរសេរនេះក្នុង introduction បើសិនពាក្យនេះប្រើក្នុង introduction ដាក់អក្សរ I បើសិនពាក្យនេះប្រើក្នុង finding ដាក់អក្សរ F ហើយបើពាក្យនេះប្រើក្នុង recommendation ដាក់អក្សរ R Okay so let's tell me ladies and gentlemen it was found that this is F finding in addition to what in addition to can you help meជួយខ្ញុំបានទេជួយឆ្លើយបានអត់ all knob ឆ្លើយបានអត់ all knob ហើយ all knob អត់ឆ្លើយទៀត in addition to letter F finding alternatively also finding this report set out to introduction in conclusion lady in conclusion or recommendation I would propose or suggest that or the finding clearly show that we should or finding ហ្នឹងដល់ finding សន្តានទៅលើ finding ហើយគឺ recommendation ហ្នឹងណា as a result of F good the purpose of this report is to I good and this means F okay ខ្ញុំបានប្រាប់ឲ្យថាពេលយើងរៀនគឺមាន homework ណា homework សម្រាប់ជួយបន្ទុកអ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវកុំឲ្យខ្ញុំក្បត់សន្យាខ្ញុំសូមដាក់ homework មួយណាអូខេជួយអ្នកទាំងអស់គ្នា homework គឺទំព័រ44និង45ទំព័រ45ជាចម្លើយជ្រើសរើសមាន4ក្នុងមួយសំណួរ 1 A B C D តែយើងរើសតែមួយទេអត់ឲ្យរើសច្រើនទេរើសតែមួយក្នុងចំណោម4យកទៅបំពេញលំហាត់ពីលេខ1ដល់លេខ15លេខ0គេបំពេញឲ្យហើយគឺ letter C នេះឃើញទេ letter C ចឹងលំហាត់នឹងនិយាយពីអីឥឡូវសូមមើលចំណងជើង reading vocabulary and collocation ការរៀនពាក្យវគ្គស័ព្ទ and collocation នឹងការរៀនផ្សារភ្ជាប់ពាក្យយើង collocation បកប្រែថាការផ្សារភ្ជាប់ពាក្យអញ្ចឹងពាក្យមួយទៅផ្សារភ្ជាប់មួយពាក្យមួយទៀតផ្សារភ្ជាប់យ៉ាងម៉េចបានត្រូវណាឧទាហរណ៍យើងនិយាយខ្មែរចុះអញ្ជើញឪពុកម្ដាយភាសាបាយឬក៏ញ៉ាំបាយយកមួយណា
គឺយកពិសាបាយអញ្ជើញនិមន្តព្រះសង្ឃញ៉ាំឆាន់ចង្ហាន់អញ្ចឹងយកមិនតើអញ្ជើញឬនិមន្តគឺប្រើពាក្យនិមន្តតែពេលព្រះសង្ឃមិនមែនព្រះសង្ឃញ៉ាំទេគឺព្រះសង្ឃឆាន់អញ្ចឹងបែបនេះគេហៅថា collocation ការផ្សារភ្ជាប់ពាក្យមួយទៅនឹងពាក្យមួយក្នុងភាសាខ្មែរក្នុងភាសាអង់គ្លេសក៏អញ្ចឹងដែរណាអូខេដូចជាពាក្យ interested គឺប្រើជាមួយនឹង in มันអាចប្រើជាមួយនឹង at มันអាចប្រើមួយ on มันអាចប្រើមួយ off បានទេណាតែដូចជា work ប្រើជាមួយ in ក៏ត្រូវ on ក៏ត្រូវ off ក៏ត្រូវ for ក៏ត្រូវគ្រាន់តែមានន័យផ្សេងគ្នាអញ្ចឹងពាក្យខ្លះអាចប្រើបានច្រើនយ៉ាងពាក្យខ្លះប្រើបានតែមួយទេដូច responsible ប្រើជាមួយនឹង for มันអាចដាក់ in មិនអាចដាក់ at អីទេអញ្ចឹងវាមានពាក្យខ្លះគឺជាពាក្យប្រភេទគេហៅថា fixed expression ដែលត្រូវតែប្រើអញ្ចឹងអត់ឲ្យប្រើខុសពីហ្នឹងទេតែពាក្យខ្លះគឺអាចមានជំរើសអញ្ចឹងអ្នកទាំងនេះត្រូវធ្វើលំហាត់ហ្នឹងគឺលំហាត់បែបអញ្ចឹងយកពាក្យដែលត្រូវប្រើជាមួយនឹងពាក្យហ្នឹងយកមកដាក់ឲ្យត្រូវមក please ប្រើជាមួយនឹងអីអូខេអញ្ចឹងមុននឹងអ្នកទាំងគ្នាបំពេញសូមអានអត្ថបទទាំងមូលសិននេះគេថា read the whole text to get the general meaning often the missing words are part of the collocation or fixed expression keep list of the collocation and fixed expression they are common feature of the language ចឹងគេឲ្យយើងអានអត្ថបទទាំងមូលសិនបើចង់សរសេរចម្លើយឲ្យត្រូវណាដូចខ្ញុំប្រាប់ពីខាងដើមមកអញ្ចឹងធ្លាប់ប្រាប់ធ្វើលំហាត់បំពេញមិនមែនទៅដល់បំពេញយកទេគឺអានឲ្យយល់សិនអញ្ចឹងយើងមានពេលច្រើនណាស់ខ្ញុំយក homework នេះចុងក្រោយនៅថ្ងៃសៅរ៍ណាថ្ងៃសៅរ៍ត្រឹមថ្ងៃសៅរ៍ណាផ្ញើថ្ងៃអាទិត្យអត់យកទេយកត្រឹមថ្ងៃសៅរ៍ណាយ៉ាងយូរបំផុតចាប់ពីថ្ងៃហ្នឹងទៅដល់ថ្ងៃសៅរ៍ណាដល់ថ្ងៃសៅរ៍ថ្ងៃពេញដល់ម៉ោង 2:10 យប់មកឡើង 2:10 កន្លះយប់ចូលថ្ងៃសុក្រអត់យកណាអូខេអញ្ចឹងត្រឹម 2:10 យប់យើងដាក់កម្រិតណាអូខេឥឡូវយើងចិត្តចាប់ហើយនិយាយកន្លែងហ្នឹងមួយទៀតចាប់ហើយអញ្ចឹងលំហាត់នេះគឺធ្វើយកចម្លើយក្នុងទំព័រ45យកមកបំពេញក្នុងទំព័រ44អូខេសម្រាប់មេរៀននេះចប់ហើយអូភ្លេចប្រាប់អ្នកមើលតាម YouTube អត់ទម្លាក់ ID មិនដឹងអូខេឥឡូវខ្ញុំហៅ attendant ណាអ្នកនរគ្នាបន្តិចទៀតខ្ញុំហៅ attendant អញ្ចឹងខ្ញុំសូមបិទscreen មេរៀនហើយចូល screen introduction ម្ដងហើយខ្ញុំបិទ screen មេរៀនហើយអូមកចូលហ្នឹងវិញOkay. Okay, people in YouTube, bye-bye. See you. If you want to have attendance, please comment your ID. And also, if you want to have attendance with my calling, please come back to e-learning. I call attendance. I check attendance by calling now, calling the name. And people in here, please don't forget to answer when you hear your name. If you don't answer, it means you are absent. Okay. Do you understand?